A'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Wa rasulina nabiyina Muhammadin abdil ibn Muhammad rasulillahil amin nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa alihi amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajma'in. Alhamdulillah, kita bersyukur kita dapat berjumpa lagi pada siri tadabbur surah Al-Hujurat. Kita sambung balik pada surah Al-Hujurat dan tidak lupa dan rasanya masih belum terlambat. Saya ucapkan selamat menyambut Idul Fitri. Taqabbalallahu minna wa minkum wa antum bi khair. Semoga Allah selamat menyambut Idul Fitri dan juga semoga Allah menerima segala amal baik kita, ya, amal-amal soleh kita. Dan semoga Allah memberi taufik dan hidayahnya untuk kita meneruskan terus istiqamah untuk melakukan amal ibadah untuk mencari bekalan takwa. Kalau kita anak nak pergi KL pun kita bagi bekalan banyak bawa balik, ya, terutama lepas raya ni. Apatah lagi kita nak pergi ke akhirat, nak menuju ke alam akhirat, kita akan ke alam barzah dan akhirnya menuju ke alam akhirat. Sudah pasti bekalan takwa ialah perlu diperkemaskan, perlu diperbanyakkan. Baik, pada petang ini kita akan lihat tadabbur surah Al-Hujurat ayat 10. Hari itu kita dah bincang ayat 9. Di ayat 10 hari itu Allah melarang kita, melarang orang mukmin dan mengingatkan orang mukmin supaya berwaspada dengan berita yang dibawa oleh orang fasik. Dan juga Allah memerintah untuk mendamaikan dua pihak yang saling bersengketa dengan memberi nasihat dan pengajaran bagi pihak terutama yang berperang ialah golongan mukmin. Di sinilah pentingnya peranan golongan pemerintah ulul amri yang adil. Jadi ayat yang ke-10 ini ialah menerangkan tentang ayat ini berbunyi innamal mu'minuna ikhwah fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Sungguhnya orang beriman itu bersaudara, maka damaikanlah dia di antara saudara-saudara kamu dan bertakwalah kamu kepada Allah supaya mendapat rahmat. Iaitu ayat Al-Hujurat ayat 10. Jadi disebutkan bahawa dalam tafsir Al-Munir ini dimulakan dengan innama. Innama berfungsi sebagai al-hash, iaitu pembatasan bahawa tidak ada persaudaraan kecuali di antara orang kaum mukmin. Jadi innamal mu'minuna ikhwah. Maksudnya dia ada dua maksud innama di sini. Satu al-hash, itu pembatasan persaudaraan yang hanya persaudaraan sejati hanya wujud di kalangan orang mukmin sahaja. Tidak wujud persaudaraan sepenuhnya, persaudaraan seagama dengan orang kafir. Sebab itu Islam adalah tali yang menyatukan di antara para pemeluknya, para penganutnya. Sama ada orang itu beragama Islam, sama ada orang itu berbangsa Melayu, Cina, Arab atau sebagainya, ia disatukan oleh panji Islam. Selain daripada itu, penggunaan innama bermaksud memberi pengertian bahawa perintah dan kewajipan mendamaikan di antara golongan. Itu perintah mendamaikan antara dua golongan atau dua orang adalah ketika ditemukan antara unsur ikatan persaudaraan Islam di antara keduanya. Bukan persaudaraan di antara golongan kafir. Jika orang kafir bersangkutan dengan kafir zimmi, maka wajib ia menolong,
menghilangkan kezaliman. Mana kalau kafir dengan kafir bersengketa, jadi tugas pemerintah ialah mendamaikannya. Dan wajib pemerintah Islam menolong dan membantu orang Islam secara mutlak jika berlakunya peperangan, persengketaan di antara kafir harbi dengan orang Islam. Seperti yang kita lihat di Palestin, di Syria. Maka sepatutnya kita wajib kita menjebelahi golongan Muslim. Dan kita lihat di sini banyak hadis disebutkan dalam tafsir ini, beberapa hadis yang menunjukkan bahawa mempertegaskan bahawa Rasulullah SAW menganjurkan kita ini menjaga persaudaraan di antara orang-orang Muslim. Contoh hadisnya dalam sahih yang diriwayatkan, Al-Muslim akhul Muslim la yazlimuhu wa la yuslimuhu. Orang Islam adalah saudara orang Islam. Ia tidak menzaliminya dan tidak mengacuhkannya dan tidak menolong ketika, dan orang Islam adalah saudara se-Islam. Ia tidak menzalimi saudara Islamnya. Tidak menolongnya ketika ia hendaklah tidak mengacuh ataupun jangan sampai tidak peduli untuk menolong saudara Muslim di ketika ia memerlukan pertolongan. Begitu juga hadis lain yang disebutkan, wallahu fi ainil abdi ma kana al abdu fi auni akhi. Allah Subhanahu wa taala berkenan menolong hamba selagi ia berkenan menolong saudaranya. Jadi Allah akan menolong kita kalau kita menolong saudara semuslim. Hadis yang lain, masalul mu'minin fi tawaddihim wa tarahumihim wa tawasulihim kamasalil jasadil wahid idza ishtaka minhu adun tada'a lahu sairul jasadi bis-sahri wal humma. Perumpama orang mukmin di dalam sikap saling mencintai, mengasihi dan saling bersimpati di antara mereka adalah seperti satu tubuh. Ketika ada salah satu anggota tubuh yang sakit, maka seluruh bahagian tubuh yang lain ikut bersimpati dan tidak bisa tidur atau demam. Ada perumpamaan mukmin, bila satu sakit, maka yang lain pun sakit turut bersimpati. Contohnya kalau kita sakit gigi, maka seluruh badan kita, anggota badan yang lain tak dapat tidur. Itu contoh yang diberi oleh Rasulullah SAW, betapa kuatkannya ikatan ukhuwah di antara Muslim. Satu sakit, satu menghadapi masalah, maka yang lain akan membantu, bersimpati dan membantu. Al-mu'min lil mu'min kal bunyan yashudduhu ba'duhu ba'da wa shabbaka baina asabi'ih. Orang mukmin dengan orang mukmin adalah seumpama sebuah bangunan, antara satu bahagian dengan bahagian lain saling menopang dan menguatkan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyabdakan ini sambil menjalinkan di antara jari-jari beliau. Maknanya begitu rapatnya perhubungan mukmin dengan mukmin. Dan akhir sekali hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Sahal bin Sa'id As-Sa'idi, Rasulullah bersabda, innal mu'min min ahlil adyan bimanzilatir ra'si min jasadi. Ya'lamul mu'minu li ahlil iman kama ya'lamul jasadu lima fir ra'si. Posisi orang mukmin terhadap kaum beriman seperti posisi kepala dari tubuh. Ia berasa sakit ketika ada orang beriman lain sakit, sebagaimana tubuh merasa sakit ketika kepala sakit. Itu hadis riwayat Imam Ahmad. Bermakna di sini betapa rapatnya ukhuwah, ikatan persaudaraan seorang Muslim, satu derita yang lain akan bersimpati. Begitulah juga dengan kedudukan kita orang-orang Islam, hendaklah saling menjaga kedamaian, kesejahteraan di antara satu sama lain. Jadi kita nampak di sini tali ikatan mukmin saudara seagama adalah lebih kuat. Ya, kerana ia lebih kuat daripada ikatan senasab seketurunan. Kerana
ikatan seketurunan boleh putus apabila berbeza agama. Apabila katakan dia satu keluarga, seorang masuk keluar na'udzubillah murtad, maka dia putuslah hubungan, ya. Jadi berbanding dengan persaudaraan agama, dia tak akan putus walaupun berbeza keturunan. Walaupun seorang Cina, seorang India, seorang Arab, seorang Turki, dia akan disatukan di bawah satu panji agama, iaitu Islam. Jadi ayat ini terkandung dalil yang menunjukkan bahawa saudara di antara kaum mukmin di sisi agama. Maka menunjukkan barang siapa yang mengharapkan kebaikan di antara dua orang yang bermusuh dari kaum mukmin, ia harus mendamaikan hubungan keduanya. Maknanya perlunya setiap mukmin berdamai, cuba mendamaikan kerana bersaudara. Damaikanlah di antara saudara, maka bertakwalah pada Allah supaya mereka mendapat rahmat. Maknanya perdamaian itu di atas dasar takwa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, habis ayat ke-10, kita pergi pada ayat 11. Ayat 11 ni berbunyi, iaitu surah Al-Hujurat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhallazina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisa'un min nisa'in asa an yakunna khairan minhunna wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sal ismul fusuqu ba'dal iman man lam yatub fa ulaika humuz zalimun. Maksudnya, wahai orang beriman, jangan satu kaum mengolok-olok kaum yang lain, kerana boleh jadi mereka yang diperolok-olok lebih baik dari mereka yang mengolokkan. Jangan pula perempuan-perempuan mengolok-olokkan perempuan lain, kerana boleh jadi perempuan yang diolok-olokkan itu lebih baik dari perempuan yang diolokkan. Jangan kamu saling mencela antara satu sama lain. Janganlah saling memanggil dengan gelaran yang buruk. Seburuk-buruk panggilan adalah panggilan buruk fasik setelah beriman. Barang siapa tidak bertaubat, maka mereka itulah orang yang zalim. Jadi ini ingatan pada orang beriman supaya jangan menghina dan meremehkan seseorang di kalangan Muslim, di kalangan orang beriman. Jadi ayat 11 ini adalah ada beberapa pendapat, iaitu tentang sebab turun ayat 11. Yang pertama, pendapat ulama tafsir mengenai asbabun nuzul ayat 11. Yang pertama, dikatakan ayat ini turun berkaitan dengan delegasi Bani Tamim yang telah disebutkan pada sebab turun pertama dari surah ini. Mereka menghina orang-orang miskin dari kalangan para sahabat. Contohnya Ammar, Khabbab, Ibnu Fuhairah, Bilal, Suhaib, Salman, Salim, Maula Abu Huzaifah, dan lainnya, kerana melihat keadaan mereka miskin. Lalu turunlah ayat ini berkaitan dengan orang beriman dari delegasi tersebut. Kerana orang delegasi dari Bani Tamim ni dia menghina orang-orang miskin di kalangan orang mukmin. Sementara Mujahid mengatakan ia adalah penghinaan dan perendahan orang kaya terhadap orang miskin. Orang-orang yang dosanya ditutup oleh Allah, janganlah menghina orang yang dosanya dibuka oleh Allah. Barangkali dibukanya dosa orang tersebut ketika di dunia, lebih baik dia dibuka ketika di akhirat. Ini berkaitan dengan penghinaan dan perendahan orang kaya terhadap orang miskin. Ada pendapat yang ketiga mengatakan ayat ini diturun berkaitan dengan Sabit bin Qais bin Syammas. Saat seorang menghina dengan menyebut-nyebut ibunya pada masa jahiliah, Sabit menyembunyikan diri kerana malu, lalu Allah turunkan ayat ke-11. Ada juga mengatakan ayat ini berkait dengan Ikrimah bin Abu Jahal, kerana ia datang ke Madinah sebagai seorang Muslim. Saat kaum Muslim melihat Ikrimah dan mengata-ngata putera Fir'aun kepada Ikrimah, maka turunlah ayat ini. Jadi ayat ini turun adalah berkaitan larangan Allah Subhanahu Wa Taala
jangan menghina orang-orang sesama mukmin, ya, merendahkan darjat orang-orang mukmin. Jadi dan firman Allah lagi, wala nisa'um min nisa' asa an yakunna khairam minhunna. Di ayat seterusnya, ya, sambungan, iaitu wala nisa'um min nisa'in asa an yakunna khairam minhunna. Yang ini pun ayat ini juga, wala nisa' ini juga adalah ada sebab turunnya juga. Ibnu Abbas mengatakan Safiyah binti Huyai bin Akhtab, ni isteri Rasulullah, mengadu pada Nabi SAW, wahai Rasulullah, para perempuan mencela dan mengataku perempuan Yahudi, orang-orang perempuan telah mencela Safiyah, ya, Safiyah bin Huyai, isteri Rasulullah. Apa yang dicela? Dia kata, mengataku perempuan Yahudi, anak dari orang tua Yahudi. Beliau berkata kepadanya, mengapa? Lepas tu dia mengadu pada Nabi, wahai Rasulullah, ada orang mencelaku, dia kata perempuan Yahudi, anak dari orang tua Yahudi. Lalu Rasulullah SAW berkata, mengapa kamu tidak balas dengan berkata, bapakku adalah Nabi Harun, pamanku adalah Nabi Musa, dan suamiku adalah Nabi Muhammad SAW. Lalu Allah menurunkan ayat ini. Ada juga mengatakan ayat ini turun berkait dengan isteri Nabi SAW yang menghina Ummu Salamah dengan mengatakan Ummu Salamah itu pendek. Dia ada dua pendapat di situ. Yang mengatakan Ummu Salamah itu pendek. Jadi turunlah ayat ini. Dan sama juga ayat wala tanabazu. Ini kita ambil sebab turun dahulu. Wala tanabazu bil alqab. At-Tirmizi dan An-Nasa'i, Abu Daud dan Ibnu Majah meriwayatkan bahawa ia berkata, ada seorang lelaki dari kami memiliki 2 atau 3 panggilan. Saat ia dipanggil dengan salah satu nama panggilannya, kemungkinan ia tidak suka dipanggil dengan nama panggilan tersebut. Lalu turun ayat ini. Ini berkaitan dengan panggilan. Ada panggilan yang dia terpanggil nama yang tidak disukai. Lalu turunlah ayat ini. Jadi kita lihat ayat 11 ini, apakah pengajaran ayat 11? Iaitu larangan merendah-rendah dan menghina dan meremehkan orang lain. Wahai orang beriman, ya ayyuhallazina amanu la yashar qaumun min qaumin. Wahai orang beriman kepada Allah dan Rasul, jangan para lelaki menghina pada lelaki lain. Begitu juga perempuan dengan perempuan yang lain, sebab siapa tahu mereka yang dihina di sisi Allah lebih baik dari penghinaannya. Atau mungkin saja orang yang dihina lebih mulia kedudukannya di sisi Allah dan lebih dicintai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu disebut wala an yakunu khairan minhum, menjelaskan larangan ayat ini. Boleh jadi seseorang yang lusuh dan berpakaian usang, yang mata enggan untuk memandangnya, namun seandainya bersumpah atas nama Allah, Allah mewujudkan sumpahnya, maknanya lebih mulia. Ini hadis Rasulullah. Jadi meskipun biasanya kaum perempuan bercukup bersama kaum lelaki dan pesanan agama, namun di sini secara khusus Allah menyebut larangan bagi kaum perempuan. Tujuannya ialah untuk mengingatkan bahawa larangan ini tidak mencakupi kaum perempuan sahaja, bahkan juga kaum lelaki. Kaum perempuan juga dipertegaskan larangan bagi kaum lelaki jangan menggunakan bentuk susunan kalimah yang sama. Ya,
Dengan cara menggunakan bentuk kalimah susunan yang sama, awalnya Allah menyebut larangan bagi kaum laki-laki, kemudian menyebut perempuan. Maknanya ayat yang sama tu. Ya ayyuhallazina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakuna khairan minhum wala nisa'un min nisa'ikum min nisa' wala talmizu. Dia ataf, maknanya sebutan yang sama. Belum. Kebanyakan perbuatan menghina terjadi di perkumpulan kaum perempuan. Dalam hal ini Allah berfirman, jangan orang perempuan menghina perempuan yang lain. Siapa tahu perempuan yang dihina lebih baik dari penghinaannya. Jadi disebut nisa di situ kerana banyak penghinaan datang daripada kaum perempuan. Larangan ini tidak terbatas pada kumpulan orang lelaki dan perempuan saja, namun mencukupi semua individu, tetapi dikhususkan nama perempuan. Alasan larangan ada bersifat umum, ini bererti faedah umum untuk semua orang. Imam Muslim dan Ibnu Majah meriwayatkan dari Abu Hurairah, ia berkata, Rasulullah bersabda, Inna Allah Azza wa Jalla la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah tidak memandang pada rupa dan harta kalian, akan tetapi Allah memandang hati dan amal perbuatan kemudian. Keistimewaan adalah dengan membersihkan hati dan mengikhlaskan amal perbuatan hanya untuk Allah semata-mata. Tidak pula dengan warna kulit dah, dalam bentuk fizik serta tidak pada bentuk keturunan. Cukup. Jadi kita akan lihat huraian panjang mengenai larangan-larangan. Yang pertama, jangan meremehkan, menghina dan meremehkan orang lain. Jadi dalam siaran akan datang, kita akan melihat kepada wala talmizu anfusakum. Ya. Jadi itulah saja. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim wa li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.